Manarimaan ti koordinasyon ti lokal a gobyerno ti Baguio City ti Department of Human Settlements and Urban Development para iti panakakumpirmar ti legitimacy ti konstruksyon kan operasyon ti Dragon Crusher Castle. Kasarunod ito'y dagiti reklamo, dagiti umili iti Irisville Subdivision, ijay Barangay Irisan. Sigun kini Mayor Benjamin Magalong, binili na ti City Planning Office para iti koordinasyon da iti DSUD tapno maberipikar no nagtulnog ti masaknan iti Urban Development Regulations keno addaan da iti kaskanan a permit. Imunan ang nag-aplikar iti regular a business permit ti establishmento ngem aging iti agdamaket manarimaan ti evaluation da ito'y iti konseho para iti assessment ti panagtumpal da iti agdama a regulasyon ti syudad. Ti Dragon Crusher Castle ket nailukat kas theme park iti 2025 ken rumrumwar iti record ang nagpaso ti temporary operation permit dagitoy iti March 31, 2025. Nakakatanggap na rin kami ng mga series of complaint tungkol dyan. So we're working closely with DSUD kasi kailangan din ng permission ng DSUD dyan eh. Kaya gusto namin malaman kung talagang nabigyan nga sila ng permit.